Karbi Anglong pen Meghalaya along anchomang atum MDC election avote kejok dam song atum ingsamdunri. West Karbi Anglong Meghalaya ahoi kedai Jirikindeng anatthu Meghalaya asor kilometer 21 arlo an nangkaparloji aphan pura pini Thangthang niphai 21 arni Meghalaya Mukroh 12 constituency sengponlo. Labangso aphuthak asong chipuponpe pinpen campaign kedam atum aphan khangdunlo. Pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen West Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan pusitame pinpur alo pusitame pajirponlo. Lapen Congress candidate Banikas Laban aphan pusitame FIR piponlo. Bonsitame thangnat ta kechun thekpon longle lapen pini vote kejok arni an ke Karbi Anglong arlo kedo badu asong atum ta cheklangdun hai vangve, kopi apot. Athaksi song atum an ke chepaklang rinti chot ma puta mathapon meme. Lasi pini lethot ta voters atum agari along flag banners ketarpon kavedet ajoine police atum keton ta tonak asonsi mandelo. Labangso aphuthak haladak arat atum aphan karjupon ahut nangkapachinidun alamthe ke lapuson henlo. Pachinidun ke bang vote kepidamji aphan to dap adap pen dampiklo, Bolero ta hum ko-an ne damlo. Lapen ke lason Alto ta ho gari so bike angton ta damlo. Amatsi ladak police atum ta dolo, Assam Police he. Latum dolo arjudunlo. Ba arjudun pen latum chomang atum bang thakdunlo. Mane vote kepidamji aphan le kedam kali lapuson lo. Mane lason adam asar kedunji, bojar kedamji, lapusonsi thaktekang ro. Alam lo. Lasi chinidetlo, latum ta chinilo he. Amatsi neli abang police aphan arjulo, police abang pulo, flag ave ke netum ke dhurire. Laso alam lo jo, lasi flag ave pusi latum ta chini. Lasi la Assam Police atum dak duty kedo thu abang ke neli inut kipuji abang ke latum mane vote kepidam Meghalaya la non pulo nang Karbi Anglong kedo achomang atum vote kepidam atum aphan la Karbi atum disturb dun thudet na, laso aphansi latum dak duty do thurong lo. Mane dak public atum pisung dun thudet na, vote kepidam, Meghalaya vote kepidam kedam atum aphan pisung dun thudet na lapusi latum dak duty do pu abang neli kepudam thurong lo. Neli ahin pen abang ke. Pu alam lo. Ante ladak rong ko-an abang do alanglitum ladak pen kedam, lason nanglitum thek. Kedam ke do lapu la Phlang pen Arbon, lapu pen puhin Dengler, Lamarang, lapuson ha. Lapuson do. Lapen ke laso atovar kedet kali lapu ke Mukroh lo mati. Mahapu kedam atum ta do kedopo, hapu Molaber tang ho, Siar tang ho, lapu kedam atum ta do kedo. Ta neli hala abang langdedetlo hem. Hala abang ke to dak pen penang an agari chejenglo, seta latum pudunde. Mane neli arjulo pacholo nangtum khangdet pe duty nangtum dak do. Pu alam le he. Lasi latum abang pulo flag ave thang ave ke bang bojar kedamji pusi nangthaktekang rong. Mane adam asar kedamji lapusi nangthaktekang rong titi ke jo. Pu alam lo jo. Ante la pudun ajakong order lo ke. La Meghalaya ahoi pen non ladak kaparlo ko-an ba kilometer do? Dak pen Meghalaya border an he, Karbi Anglong to mane hala Meghalaya border. Karbi Anglong nangparlo ko-an bak doji latum? Non nangparlo he. Non nangparlo election kachepha he. Do-olo, pine kilometer 15 bai koi bang dokok ibu. An hisap dokok ibu. Latum la chu an isi la campaign ivan ta la lom alam pen nang an. nangchonlo, nangchardaklo, ta pudun abang ave. Jo lapuson lo. Kadokave Karbi arong atum kedunde bo? Karbi arong, Karbi atum he. Karbi atum kedunde. La Meghalaya, la Chomang, kachikrong atum he. Dak Karbi Anglong kedo Chomang atum he. Latum si dunlo, vote pidamlo.